Selamat lemai serta salam segulai sejalai. Kita diatu benung meda Berita Iban pukul 7 lemai kena 27 hari bulan 2 2024. Sehari tu begulai enggau aku Febrat James, tu batang berita. Nembiak Dayak di Sarawak diperansang nambahka penemu senentang ekonomi digital, inovasyen, pengawa dagang sereta ke bukai dikena napi segang pemansang dunya. Perintah Madani mega ngelangkar siti akta baru dikena bejalaika kill switch dikena nambahka pengelikun digital enggau silik. Pengawa bejadika Ruai Sarawak tauka Gerai Sarawak nya mandangka komitmen dikena nyungkak inovasyen enggau narak penumbuh dalam landskap digital. Diatu bemacham strategi sekalika pelin udah diperambu sereta dipejalaika Perintah Sarawak dikena ngemansangka menua enggau nyapai penatai pemisi tinggi rambau taun 2030. Presiden Gerempung Graduet Dayak Sarawak, SDGA, Doktor Jawing Chunggat madahka nembiak Dayak di Sarawak diperansang nambahka penemu senentang ekonomi digital, inovasyen, pengawa dagang sereta ke bukai dikena napi segang pemansang dunya. Perintah Menua Sarawak nang udah ngaga polisi ti manah iya nya Post Covid Development Strategy, PCDS, 2030. Nyadi sida iya sigi meri perati ngagai pengawa besai baka digital, inovasyen enggau pengawa dagang enggau tuju numbuhka ekonomi digital ti deka ngasuh mansang enggau nyediaka peluang baru ungkup rayat kitai. Nyadi nembiak rebak baru diatu anang enda angkun. Anang enda angkun ke penemu baru baka tu, baka penemu ekonomi digital, teknologi blockchain, teknologi gadung. Laban utai tu nang sejalai enggau juluk ati perintah. Nangkan ke nya, ku Doktor Jawing Chunggat madahka peluang bantu sereta infrastruktur udah disediaka perintah dikena ngemansangka menua sereta ngembuan penatai pemisi ke tinggi rambau taun 2030. Ketegal ke utai tu sejalai enggau juluk ati perintah nya tadi peluang enggau bantu sereta infrastruktur endang udah disediaka perintah kena ngemansangka agenda high income state taun 2030. Utai tu endang udah bisi. Nyadi nya lah tadi bala raban kitai, raban bansa Dayak, bala nembiak anang enda angkun ke penemu penemu baru tu. Seriris enggau pemansang dunya kemaya hari, mayuh pekara begunaka teknologi digital lalu siti ari tu iya nya pengawa dagang. Presiden Sarakup Indu Dayak Sarawak, SIDS, Dato Insinyur Alice Jawan Empaling meransang raban indu Dayak narak penemu nguna digital lebih agi ba pengawa dagang. Kemaya hari tu mayuh raban indu lebih agi indu Dayak berani nguji sereta ngaul diri ba pengawa dagang. Kitai indu Dayak daripada aku mayuh ngelibatka diri dalam kereja jari. Nemu nya ngaga ceramic pot pinggai deh pinggai ceramic peda aku bisi endang beading ngaga marik manik tangu manik endang bisi. Diatu pen betenun mayuh nemu nya nenun kain kebat, nenun selampai, nenun semua nya. Semua tu tauka nyadika utai ke dedagang kitai. Laban enti kitai beratika pemansang di Brunei, pemansang di Kalimantan Selatan, Nusantara iya nya Indonesian New Capital nya dia. Nya alai peluang kitai bedagang mayuh laban kitai endang sigi ngandalka orang temuai datai ari Indonesia enggau Brunei tu endang ila endang sigi mayuh agi iya. Nya pengandal kitai lalu kitai mesti ngaga kereja jari kitai ngambi utai nya ulih didagang kitai. Tang kitai anang ngeletak kitai nya bedagang ba kedai aja. I think kitai indu patut berunding ke keni ku kitai uhh bedagang ke kereja jari kitai nengah internet mega. Laban nya chara uhh orang bedagang kemaya hari diatu. Lalu uhh pengasai ku mayuh orang bedagang uhh bejual barang ngena FB ngena uhh Shopee keda. So nama kebuah kitai enda nguji ngena nya mega. Iya mansutka jaku nya lebuh dirandau pemberita TVS. Ke penerang menua Sarawak deka bekerejasama enggau menua Brunei enggau Nusantara lalu tu siti berita ke chukup manah dikena kitai besilih penemu sekali ke peluang dikena kitai nyual asil pengelandik jari ti ulih mantu nambahka penatai pemisi diri sekali ke nyungkak ekonomi menua. Perintah Sarawak deka nentuka pekereja perintah ti meri servis di negeri tu deka ngasaika diau ba kuarters ke lebih likun sereta lantang ke alai tu siti inisiatif dikena nambahka kualiti kereja. Sapit Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka perintah negeri mega deka nentuka pemansang infrastruktur tu deka dipejalaika ngagai semua kandang endur lebih agi pemansang kuarters di kandang menua pesisir. Menyentuh mengenai kekurangan kuarters terutama di luar bandar bagi kerajaan Sarawak, kita sedar bahawa kekurangan kuarters terutamanya di kawasan luar bandar adalah satu cabaran yang perlu ditenangi dengan serius. Iya bejaku munyi nya nengah teks jaku ke dibacha Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ugambas ba Program Pekerja Perintah Begelumu enggau Kongres Gerempung Pekerja ba dalam Servis Perintah Cuepacs di Miri sehari tu. Nangkan ke nya ku Uggah, iya meri jamin pekara tu udah dibai ngagai renggat Komiti Tinggi ungkup dipansik sereta dikena ngatur pekara ke patut. Iya mega minta semua anggota pekereja perintah Sarawak nguasa pengelandik teknologi ke pemadu baru ngambika terus relevan sereta ulih mantu dalam pengelandik digital setipak enggau aspirasyen Sarawak dalam nguna teknologi nya ba sektor perintah. Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, MUT, bejadika Ruai Sarawak lebuh Mobile World Congress 2024, MWC 24, di Barcelona, Sepanyol ti nyadi sebagi ari inisiatif ekonomi digital negeri tu. Menteri ke nguasa opis menteri nya Datuk Seri Julaihi Narawi ti nguluka Sarawak ngagai menua nya madahka pengawa bejadika Ruai Sarawak tauka Gerai Sarawak nya mandangka Komitmen dikena nyungkak inovasyen enggau narak penumbuh dalam landskap digital. Ku iya madah nengah siti penerang ti dipansutka lebuh Hari Satu tu tadi, Sarawak naga deka nyadi pengemeran ke besai dalam ekosistem mobile di Malaysia enggau renggat global nengah pengawa mekuhka ngagai inisiatif digital. Nangkan ke nya ku iya madah penatai Sarawak ba MWC 24 mandangka pengeransing negeri tu dalam nyungkak inovasyen enggau nguna manah teknologi dalam napi pemar enggau peluang era digital. Ku iya madah, tu mega beguna bendar ngambika perambu enggau inisiatif pemansang Sarawak ulih dipeda ba renggat global. Ku iya madah agi, taun tu deligit Sarawak naga deka nengkebang alternatif mutarka sesebengkah pekara sereta strategi ekosistem digital nengah MWC 24. MWC Barcelona iya nya achara ke pemadu besai dalam sektor komunikasyen begerak. Aum besai ninting taun nya digulu raban profesional enggau pengemeran industri ari mayuh bengkah status ke bekaul enggau konektiviti, inovasyen digital enggau teknologi dikena mandangka teknologi ke baru dalam sektor telekomunikasyen. Agih geran ninting taun penyampau lebih 1.6 juta ringgit disua ngagai 43 iti gerempung enggau gerempung raban nembiak enggau lumba di Sarawak. Menteri Raban Nembiak, Lumba enggau Pemansang Pedagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka pengawa meri geran ngagai gerempung raban nembiak enggau lumba nya dikena negapka penguat gerempung nengah pengawa ngatur mayuh bengkah program sereta aktiviti ninting taun. Ku iya, iya ngarapka bantu tu ulih diguna manah gerempung nya ngambika terus proaktif dalam bejalaika program tauka aktiviti ke bekaul. In order also. Kita mahu apa yang kita beri itu persatuan-persatuan juga maklum balas kepada kita, just a simple report on how you spend the money. That is how we do it at our own constituency. Now, when we dish out to PIBGs, when we dish out to JKKK, every year they have to come back with a laporan. It can just be a one-page laporan, just to show how they spend the money. Because those money are public money. Likewise, the one that we give out to the organization are also public money. We cannot just dish them out and then after that, How are we going to report to the audit? We are also subject to audit. Ia munyinya lebuh berjaku bak pengerami nyuak ke geran Raban Nembiak Ngau Lumba 2024 di Kuching lebuh hari Satu tu tadi. Nangkan kenya Perintah Sarawak cakah dalam ngintu pengelantang atlet di negeri tu dikena nentu ke peminta sidak diberi perhati kelimpah nguat kagi penegap pemansang lumba ba negeri tu rambau lumba Sukma ke dekat diatur. Raban kontraktor projek Pelaman Menggeri Limbang dipinta nembuk ke projeknya pemadu lawan bulan 4 tahun tu. Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Kota Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke sepenemu projek tu ila pelamannya dekat nyendiaka lebih 300 lot alai engkah kereta kelimpah ngagak kandang endur recreation serta tabak tamu. Abdul Rahman kemegak sapit Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Wilayah madah ke Pelaman Menggeri Limbang megak disikap ngau Padang Menbul, Palan Recreation Bakalai Jogging, ngau Kebukai serta perengka guna lot parking kereta. Projek ini terlewat dan kita telah pun mengarahkan kontraktor supaya mempercepatkan dan kontraktor telah pun memberi komitmen untuk menyiapkannya pada selewat-lewat 15 April pada tahun ini juga. Dengan kemudahan-kemudahan ini, Alhamdulillah Limbang mempunyai prasarana yang agak baiklah untuk ekonomi Limbang. Ia bercakap bunyinya lebih ngabas tabak projek Pelaman Menggeri Limbang Saritu. Ku ia madah kelimpah projek Pelaman Menggeri Limbang, Limbang megak dekat ngembuan fasiliti bukai, baka Palan Recreation Limbang, penentang tebing Sungai Limbang, bansal pedagang serta perengka guna kebukai, dikena nambah serta nyungka ekonomi perayat. Sebenar tu lebih ngabas tabak pesta badudun dengan lumbak kerbau di Kampung Lubuk Piasau. Yang madah ke penyampau RM250,000 dikena ngangkat manah padang gau padang futsal. Komiti Penyanggap Penusah Ngenyit bagi Menua Limbang JPBBL Ngau Upis Bomba Ngau Penyelamat Datu Cakah madam ke Babas Lawas diangus ke ngawal pemesai 40 hektar. Chairman JPBBL ke Megak Residen bagi Menua Limbang Yunus Tambi madah ke operasi madam tu nyengkawam ari tik kelapan agi diterus ke ngau madam kapi bak mua depan. Ku ia madah hasil penerang ti diterima tetemu ke GBC api berdalam tanah kerapa ngau asap bak nduar penusahnya pemesai 40 hektar. Setakat ini Jawatan Kuasa Bencana Bahagian dan Daerah Lawas telah menyampaikan beberapa bantuan untuk operasi tersebut. Di antaranya lah kita telah menghantar long arm excavator untuk menggali parit untuk membuat pemisah supaya kebakaran dapat tidak merebak ke tempat lain. Hari ini kita akan menghantar kemah 10 by 10 sebanyak 3 unit untuk kegunaan jawatan kuasa anggota pemadam untuk mereka berehat dan berada di site. Selain itu juga kita menghantar bantuan makanan, minuman untuk petugas di sana. Yunus megak minta semua upis di Limbang Kau Lawas dikena mantu JPBBL enggau bomba lawas dalam Operasi Madam. Kuya madah Operasi Madam diaktifkan nyentuh api tu mujur di padam. Ia megak ngelalau penganik ke dia di kandang durnya, ngambil kendak ngadu sebarang aktiviti nunu secara terbuka. Lebih lagi di kandang dur alai berkebun, lebuah gaya ari panas. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak dekat terus fokus negap ke penguat penyerta orang induk dalam sektor ekonomi ngambil kesidak oleh mantuk dalam pemansang negeri. Menteri Ya Datuk Sri Fatimah Abdullah madah ke inisiatifnya dipejalai ke nengah mayuh bengkah cara yang kawam negap ke penguat ekonomi Raban Induk nengah program pemansang pedagang. Ku ia madah nengah programnya UPS Menteri nengah UPS Orang Induk Enggau Ruang Bilik Sarawak JKWS udah merik geran modal negap ke penguat Orang Induk Sarawak penyampau RM2,000 diberi secara terus. Dan cara kita ialah untuk memperkasakan wanita melalui potensi yang ada pada wanita itu, gunakannya untuk menjana pendapatan. Dan ini adalah cara produktif, ya, kebajikan produktif daripada Secara kalau kita beri bantuan bulanan. Bantuan bulanan tu ianya sik produktif. Tapi kalau kita beri grant seperti ini, gunakan grant tersebut untuk menjana lagi ya, pendapatan yang boleh melepasi kemiskinan ianya adalah satu program jangka panjang. Nangkan ke nya ku Fatimah, geran nya dikena mantu orang indu ti ngawal diri ba pengawa dagang, ngulihka modal asil ari pengawa dagang. Tu setipak enggau juluk Opis Menteri dikena nentuka pengawa dagang ngambi ke ulih diatur enggau manah sereta tegap. Iya bejaku munyi nya ba pengawa nyuaka geran modal negapka penguat orang indu Sarawak di Serikai sehari tu tadi. Nyau ka 170 juta ringgit bantu wang ehsan BWI diagih ngagai 168,959 tuai ruang bilik KIR raban ke dituntung penusah di serata menua lebuh musim monsun Timur Laut MTL ungkup 2022 enggau 2023. Menteri Pemansang Orang Indu Ruang Bilik enggau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri madahka 560,000 ringgit BWI pemati mega diagihka ngagai 56 aris penusah bah ke bebadi nyawa. Musim MTL 2023 hingga 2024 masih belum tamat. Namun bagi mempercepatkan proses pengagihan bantuan wang ihsan kepada ketua isi rumah, mangsa bencana semasa Kerajaan Persekutuan melalui Agensi Pengurusan Bencana iaitu NADMA telah menyalurkan peruntukan awal bantuan bencana kepada semua negeri berjumlah 232 juta ringgit bagi diagihkan kepada ketua isi rumah mangsa bencana yang terjejas dan memenuhi syarat-syarat kelayakan yang telah ditetapkan. Pemberian bantuan wang ihsan ini bukanlah merupakan suatu bentuk pampasan terhadap kerugian yang dialami oleh mangsa bencana, tetapi ia lebih merupakan tanda keprihatinan kerajaan persekutuan bagi meringankan beban mangsa bencana. Iya bejaku munyi nya dikena nyaut tanya Kaban Parlimen Rantau Panjang Datuk Siti Zailah Muhammad Yusuf senentang pelasar bantu ngagai penusah bah serta penyampau pampas nyengkaum bantu wang ehsan penusah bah lebuh sesi saut tanya ba Dewan Rakyat saritu. Nancy madahka kelimpah ari bantu perintah besai, perintah negeri mega udah nyidik bantu ke bukai ungkup diberi ngagai agensi-agensi ba renggat negeri baka Kaunsil Zakat enggau Gerempung Korporat dikena mantu ngelempung ke tating raban ke tebunsa. Kelimpah ari nya ku iya madah dikena nengkira diri napi fenomena gaya hari ke angat sereta rangkai pengudah MTL ngetu, perintah mega setuju bejalai ke Operasyen Pembenihan Awan OPA dikena nyamin bekal ai ke chukup. Perambu nyeliahka penambah cukai jual enggau servis SST ungkup bil ai enggau elektrik deka diperatika dalam Aum Kaunsil Tindak Kos Pengidup Menua NACCOL kena 20 hari bulan 3 tu ila. Menteri Pengawa Dagang Dalam Negeri enggau Kos Pengidup KPDN Dato' Armizan Mohamad Ali madahka perkara ke bekaul enggau SST deka dikerandauka dalam Aum Komiti Pengawa Matau. Untuk makluman, perkara berkaitan kenaikan SST ini memang dalam mesyuarat jawatankuasa pemantauan pelaksanaan dipengerusikan oleh Amat Berhormat TPM yang lepas, kira-kira 2 minggu lepas, memang ada satu paper khusus untuk kita melihat kesan dan impaknya. Dan insya-Allah perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Air Hitam ini kita akan bawa untuk dikaji dan kita bawa kepada mesyuarat NACCOL yang akan diadakan pada 20 Mac nanti untuk pertimbangan selanjutnya. Iya bejaku munyi nya lebuh nyaut tanya tambah senentang perambu ke dibantai ke Kaban Parlimen Air Hitam, Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong ngambi ke bil ai enggau elektrik diseliahka ari penambah SST maya sesi saut tanya di Dewan Rakyat saritu. Armizan madahka nengah NACCOL mega perintah deka nentuka tetiap ubah pelasar enggau program ke dipejalaika nengah Opis Menteri enggau agensi deka mekuhka ngagai isu bekaul enggau kos pengidup. Untuk makluman Tan Sri Yang Dipertua, Belanjawan 2024 telah memperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 58.1 bilion untuk tujuan subsidi. insentif dan bantuan yang terkait dengan sara hidup rakyat. Inisiatif-inisiatif yang dilaksanakan melalui peruntukan tersebut tidak termasuk yang telah dan akan dilaksanakan oleh pihak lain seperti badan korporat melalui CSR dan NGO serta kerajaan negeri. Senarai inisiatif keseluruhan akan dipaparkan melalui portal Ihsan Madani yang akan dilancarkan pada 20 Mac 2024. Yang munyinya lebuh nyawa tanya asal Kaban Parlimen Betuang Dr. Richard Rapu ke dekat nemu. Nakat ni inisiatif nakol mujur nyapai objektif napi kos penghidup rakyat serta bangsa inisiatif ke BC. Perintah benuang numbuh ke siti sistem undang-undang ke ulihnya di kill switch ngagai aktiviti nipu dalam semua platform tali arus secara automatik. Menteri Ba Upis Menteri Besar Undang-Undang Gau Reformation Institution Datuk Seri Azalina Othman Said madah ke Perintah Madani megak ngelangkar Siti Akta baru dikena berjalai ke kill switch tu ngambil ke nambah pengelikun digital ngau siliak. Terdapat keperluan segera bagi pewujudan satu sistem kill switch melalui perundangan dalam memberhentikan aktiviti penipuan dalam mana-mana domain atau platform dalam talian dalam negara kita secara automatik. Kerajaan Madani juga sedang proses merangka satu akta baru yang merangkumi peruntukan berhubung dengan tata cara dan penguatkuasaan kill switch tersebut untuk meningkatkan keselamatan digital dengan izin digital safety secara terperinci dan jelas selaras dengan keperluan semasa serta perkembangan teknologi. Ia berjakuk menyenyak lebuh nyawa tanya Kaban Parlimen Pulai Suhaizan Kayat ke dekat nemu inisiatif perintah dikena nagang isu tipu dalam tali arus kemajaknya di lebuh sesi sawut tanya bak Dewan Rakyat Saritu. Ku Azalina Madah, Komiti Kerja Perambu Ubah Undang-Undang Baru berkawal ngau empas jai jenayah dalam tali arus udah berjalai ke awam keterubah kena 5 Februari ke udah bergulai ngau Menteri Komunikasi Fahmi Fazil serta Menteri Digital Gobind Singh Deo. Nangkan kenya ia madah ke 71,631 report nipu ngawal duit penyampau lebih 245 juta ringgit diterima Palan Respons Skem Menua NSRC kenyau 12 Oktober 2022 nyentuak ke 31 hari bulan 1 ke udah. Upis Menteri Komunikasi nengah Upis ngau agensi bak baruh seruran ransiang nagang ulah ngerembai ke penerang pelesu di media rama dikena nyamin penyerakup mensia mayuh. Berindik harinya, Sapit Menteri Komunikasi Teo Ni Ching madah ke berengkah hari 1 hari bulan 12 2022 nyentuak ke 31 hari bulan 12 2023 penyampau 861 itik berita ke endak ditetap amat ngawal institusi diraja pengarap ngau bangsa 3R yang kawam berkawal ngau Menteri Besar udah di sini. Kerjasama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC dengan platform media sosial dan juga agensi penguatkuasaan lain dalam menangani penyebaran maklumat palsu. Hasilnya, dalam tempoh 1 hari bulan Januari 2023 hinggalah 15 hari bulan Februari 2024, sebanyak 6,168 kandungan yang berunsur disinformasi telah diturunkan oleh penyedia platform. Mulai 1 Disember 2022 sehingga 31 Disember 2023, sebanyak 861 berita yang tidak ditentukan kesahihannya yang menyentuh institusi diraja, agama dan perkauman 3R termasuk melibatkan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri serta anggota pentadbiran telah dikenal pasti. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 91 kertas siasatan telah dibuka, iaitu 60 daripadanya telah selesai, manakala 31 masih dalam siasatan di peringkat PDRM, AGC dan MCMC. Ia berjakuk munyinya dikena nyawa tanya Kaban Parlimen Suriaman Datuk Seri Doris Sofia Brody kenanya senentang inisiatif nagang ulah nyedong berita palsu di media rama kemajak nambah lebuah sesi sawat tanya ba Dewan Rakyat Saritu. Kuya Madah, MCMC megak dekat bekerjasama ngau polis di Raja Malaysia PDRM ngau numbuh keraban petugas tasat. Dikena nentu ke tasat kes kengawal pengawal nyadung berita palsu. ulih dipejalaika enggau jampat lalu keretas tasat dibai ngagai Opis Peguam Menua ungkup pemutus ke penudi. Penumbuh Task Force Nagang Berita Pelesu kena 1 bulan 12 2022 ti ngaul MCMC, PDRM enggau AGC megai tanggungpengawa matau, nasat enggau bejalaika undang-undang bekaul enggau nyadung penerang berita pelesu ke ngembuan empas ti negatif ngagai sistem politik, ekonomi, rama, pengarap, budaya enggau pengelikun menua. Berita bukai, Tuai Pegawai Eksekutif Malaysia Rating Corporation Mark Dato Jamaluddin Nasir ngasaika Sarawak iya nya pemungkal dalam pengawa ubah kuasa ngagai bekal kuasa ti meruan enti dibanding enggau negeri bukai. Ku iya madah, ari pemujur ti dijapai dalam sektor nya ngayanka Sarawak dipeda lebih maju enti dibanding negeri bukai di Malaysia. So I think in terms of most of the achievement that we see today in the hydrogen economy in Malaysia are pretty much triggered from the Sarawak space rather than from Malaysia or Semenanjung space. So I think we will see more of this coming up in Sarawak, and I think Semenanjung will catch up soon. I think there are a number of projects that will be undertaken by some companies in Semenanjung also. Jamaluddin madahka entara komponen besai dalam nentuka sektor kuasa ti meruan negeri mansang ngeremai iya nya ketegal sukung ari ekosistem pekara wang negeri. Ku iya, maya ekosistem tegap pengeremai sektor kuasa ti meruan menua ulih dipeda enggau lebih nyata. Mayuh agi program bekaul Sains, Teknologi, Engineering enggau Matematik STEM baka program STEM Camp deka diatur ba renggat sekula primari dikena matak pengerindu enggau ngansah pengelandik nembiak dalam bidang nya. Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen Chang Lih Kang madahka program tu iya nya inisiatif opis menteri nya dalam mutarka penanggul suntuk pengereja pengawa dalam bidang STEM ti ditapi menua maya diatu. Chang madahka enda mayuh nembiak ti ngaul diri dalam bidang sains tulin ba renggat sekula sekondari enggau palan pelajar tinggi. Antara faktor yang pelajar kurang memilih aliran sains adalah kerana mungkin kurang minat. Mereka rasa sains ni subjek yang sangat susah dan juga ada yang rasa mereka tidak dapat peluang yang bagus lah. Ke nama raban iya nyaran 15 program STEM Camp ti dipejalaika di sekula primari di serata menua taun tu enggau kerejasama Opis Menteri Pelajar Malaysia. Mandat MOSTI kita lebih pada luar kurikulum, iaitu di luar bilik darjah lah. So di luar masa sekolah yang silibus tu di bawah KPM. Berindik ari nya, Komiti STEM deka ditumbuhka begulai enggau Opis Menteri ke bekaul dikena ngemayuhka agi aktiviti-aktiviti STEM ba renggat sekula primari. Naka tu aja berita Iban jam ke diatu, aku Febret James madah kediri mupuk dulu. Terima kasih semua.